Alhamdulillah, hari ini kami sekeluarga mengucap syukur alhamdulillah bahwa pada hari ini kami telah dapat meresmikan pernikahan anak kami Ayu Febrina Rizal dengan Wahyu Wiguna. Hari ini kami merasakan syukur yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kami berharap agar anak kami nantinya menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, rumah tangga yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Fire and ice, this love is like fire and ice. This love is like rain and blue skies. This love is like sun on the rise. This love got me rolling the dice. Don't let me lose. Still falling for you. Still falling for you. Beautiful mind. Your heart got a story in mind. Your heart got me hurting at times. Your heart got me new kind of. Buatnya Ayu, semoga cepet-cepet dapat momongan, biar kita jadi dapat ponakan baru. Habis itu lagi apa? Buat Ayu Ibu, Ayu jangan nakal-nakal lagi, jangan mental-mental lagi, udah jadi ibu-ibu. Yang penting tetap sayang sama keluarga, sayang sama suami ya. Love on the line. We've had our share of mistakes, but all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, oh, all I breathe, oh, all I feel, you are all for me. I'm in just like that, oh, all I breathe, oh, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. Selamat menempuh hidup baru untuk Bang Odel dan Kak Ayu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah sampai ke surga. Ya, semoga bahagia selalu menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah untuk Wahyu dan Ayu. Selamat ya. Buat Bang Wahyu sama Kak Ayu, selamat menempuh hidup baru. Apa lagi? Sukses selalu. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while. Buat Wahyu dan Ayu, semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Kami dari abang dan kakaknya mengucapkan selamat ya. Thanks. Selamat ya Ayu. Cause we're young and unsure, with love on the line. Whatever we both need more, but all your flaws and scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, oh, all I breathe, oh, all I feel, you were all for me. I'm in just like that. Happy wedding Ayu Bang Wahyu, semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Nek, yororun juga hamida. Cepat dapat momongan, semoga bahagia selalu. Semoga sampai kakek nenek ya. Doain kita cepet nyusul ya. Falling for you. Happy wedding Wahyu dan Ayu. Semoga sakinah, mawaddah, warahmah, al-baiti jannati. Semoga cepat dapat momongan. Semoga semua bahagia. There's a love in my eyes. There's a rise in my world.
Bismillahirrahmanirrahim. Wahyu Wiguna Rismanto. Saya, Pak. Saya nikahkan Ayu Febrina Rizal, anak kandung saya, untukmu dengan mahar 20 maya emas tunai. Saya terima nikah Ayu Febrina Rizal, anak kandung Bapak, untuk saya dengan maharnya 20 maya emas tunai. Cause when your hands are in mine, you set a flower that